Soorlu. Kaassuseqartoruna. Eqisillutit. Skærmimi takujuit suna ajornersoq. Skærmi aappaa. Una. Aappaa. Una. Tassami Control F8 toorukku takusinnaavaat. SOS atorlugu aaqqissinnaavaat maanngaanniit. Kisianni aamma maskiinaqarfik alakkartariaqassavat imaassinnaavoq makeupitit ilaat katassimasut. Paasivinga? Aap, paasivakkit. Okay. Una Control. Una Control X. Control X. Okay. Okay. SOS. Una tassa atussavara. Una biilaariarlugu tassa una ajortikkami. Qanoq iliussaaq. Kaa, ajunaalerpugut. Qanoq ippisi? Kaa, uanga uumatiga tillertorujussuuvoq. Kaa. Una. Aamma nakkarpoq. Una. Ajunngilaq, sapinngilarput. Ikiussaqarsinga ilaa. Tassa una uunga ikkuteriarlugu. Uunga ikkullugu. Ikinngilaq. Batterit. Batterit ikkuteriarlugit. Iluarsinngilaq. Sooruna. Aa, immaqa. Ikippoq. Ikippoq. Yes. Niva 8, tusaasinnaanngilatsigit. Una aaqqinngitsoq. Uteqqippara, tusaasinnaanngilatsigit. Suli aaqqinngilaq. Qanoq iliussaanga. Ah, bonjour. Oh, bonjour, bonjour. Susoqanngilaq. Susoqanngilaq. Susoqanngisuarnarpoq ilaa. Takuuna. Oh, oui, oui. Trop bien. Trop bien, ilaa. Trop bien, trop bien. Atta, illit immaqa qanoq, aha, uanga qivi. Angineri, angineri. Ouh là là. Oui, oui. Ouh là là. Bonjour, bonjour. Kikkut tamarmik bonjour, ilaa. Illit suuteqarpit? Susoqanngilaq unnuaq imaaginnarpoq. Atta uanga ikippoq. Ima alarmertoqanngilaq, ajunngitsumik ingerlarpasippoq ulloriaq. Oui. Ja. Aa, taannaqa soqarnissaa, ila susoqarneq, oui, oui, ajorami. Oui, yes. Kaffi. Kaffimi ima eqqumarujoorpunga. Oui. Susoqannginnami. Oui. Ima franskiugaluarluta, ila allamiikkatta, kalaallisuuqalittariaqarluta. Oui, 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 oui. Susoqartorma. Ulloriaq. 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 Susoruna. Ajortoqarpoq. Imaattoq takujuk, taanna nummer 8. Aja. Aja, franskisut 8 takinerma utaqqilaarit. Aina, ulloriaq, ulloriaq. Tusaaviga. Susoqartoruna? Ulloriaq. Attaviit eqqumiippoq. Taanna antenna takuliortussaavara. Aa, ikkutasseqarpoq SOS-imi. Qassi ikkutissavaa? Takussava, atagu. Aa, SOS. Atagu. Nummer 5-imut, 5-imut. 5, 5. Ulloriaq. 5-imut, 5-imut. Immaqa uanga anginerugami tusaassavanga Ulloriaq. Un, deux, trois. 5-i, 5-i. Taanna ikkutinnassaaq SOS tigoriarlugu ilaa. Oui, oui. Robertimut allagit, Roberti paasissavaa. Robert. Roberti. Roberti tusaavinga. Roberti. Naalaarpi? Illit tusaaviuk? Nå. Siuteqarnerluni. Aana. Immaqa allaffigalugu ilaa. Oui, oui, oui. Aap, tassuuna, aap. Oui, oui, aap, tassuuna. Otte. Taava, 5-imut, 5-imut. Aa, 5. Aa, ja. Aa, ikiussuaq. Ikiussuaq. Immaqa qasseqqissinnaaviuk ilaa. Oui. Spillinilluunniit stressernarnervoq. Ah, oui, oui, oui. Mayday, mayday. Naalaarpisi? Iseqartoruna. Aaqqinngilaq SOS, SOS, aaqqinngilaq, mayday, mayday. Periarfeerutilerpunga, qanoq iliussaanga? Ulloriaq, Ulloriaq. Sunama, sunama, qanormaannaajuna? Soqqugaangaana? Tassani Control F 8 toorukku takusinnaavat. SOS atorlugu aaqqissinnaavat maanngaanniit. Kisianni aamma maskiinaqarfik alakkartariaqassavat, imaassinnaavoq makeupilit ilaat katassimasut. Control tooriarlugu, una imaattoriarlugu. Nå, maskiina, maskinrummimikalerpunga, maskinrummimi una aaqqequgaa, ikkutequgaa, ledningi. Peeriarlugu ilaa. Okay, taakkuussuunga. Immaqa. Ja, unnussarlugu. Ka, massakkut. Maskiinaqarfimmiippugut, assaa nilleq. Tassa silaannarsuaq nillertorujussuugami. Manna iluamik assersorneqarnikuunnginnami nillertorujussuuvoq. Tassa maskiinaqarfimmi una misissulaassavara ajornersoq, kisianni una ikkutissaaq. Una. Yes, ajunngilaq, ajortoqanngilaq. Taanna naggammik una ikkutilaarlugu. Aa, uunga. Yes. Naak. Naa. Fem. Fem. Aana. Naa. Aana. Fem. Nummer 5. Yes. Okay. Taku. Ikani sianilaassaanga taava. Taannaqaaq qinnissaa. Immaqa maskiinamiippoq, maskiinut qanormaa. Rum, rum. Ja. Oui, oui. Maskinerum, maskinerum. Aa, taava. Maskinerummimi susoqarpasippoq. Aa, ikkussuiva. Aa, sassimi ikkunerpaa. Naa, femmimunngooq, femmimunngooq. Aa, aana aatsaaqqippoq. Aa, oui, oui. Immaqaana matematikkernikuunngitsoq ilaa. Oui, oui, oui. Aa, attavinnippiuk? Yes. Roberti illit imaattorujuk uanga taava attaveqaatit aaqqinniarsarissavakka. Oui. Aammaluunniit tusaasinnaannginnamik allattariaqarlunga, unalu franskisut oqaatsiviit ilaa, takuuk. Aana immaqa. Attaveqataaqqippaa. Tusaaviuk? Aana. Wiwi. Aaqqippoq, aaqqippoq. Ai. Pikkorik. Très bien, très bien. Gloria, tassa pikkorikkami. Ajortut qaangiummata immaqa sorajaarsinnaavigut ilaa. Oui, oui, oui. Aamma kaffinnaguppoq. Stresserluni kaffi mamma. Ah, oui, oui, oui. Ate. Siukapaal. Aamma. Atakuuna. So, so, so. NASA, naalaarpit, naalaarpit? Maskiinara iluarsiva? Aaqqippoq, aaqqippoq. Yes. Tassa ajunngilaq, qujanarsuaq. Aap. Torrak. Avataarsualiartaat aaqqippat tulluusimaarpunga. Qaammammukkalerpugut, tassani misissugassaanik tigusilaasaatit. Misissussavatsinik akoqarnersoq paasisatillu Professor Silityimut ingerlateqqiillugit. Suliaqarluarina, naammassiguit neqisassatit piareeqqatikkumaarpakka. Kaa. Aatsaat taama inuuninni unammillernartigisumik misigisaqarpunga. Uummatiga suli takusulisajuppunga. Kaa, kisianni iluarsivoq. Uanga Pajuk. Aamma Roberti. Tassa stressernerup iluani eqqarsallaqqittunga, taava massakkut eqqissilluta ulloq atorsinnaavarput. Maskiinarummimi takuarsi. Nannganngorpassuit aamma pullaaqqinarsuataarpoq. Kisianni anguarput, we did it. Uumavugut, periarfeerutinngilagut. Tassa ingasak. Anersaartoornissaq eqqaamasassavarsi. Silaga aallaraluarpoq pullaaqqilerninni. Kisianni ajunngilaq. Qaammat massakkut qanilliartorparput, atagu takulaariarlugu sumut killinnerluta. Atortugut. Tassa ajunngillaat. Ajunngillaat, una suli atavoq, ingerlavoq. Qanormaa. Nusussisimanninneq. Ila. Silatuk tusaagaluaruninga. Suna tamaat ingerlavoq, atagu qanilliartorpugut. Qaammammut. Tassa. Qaammat. Qaammanerluni. Tassa qaammat. Seqinersiuseqarnangalu. Inngiannaq. Qaammat. Atagu. Immaqa uani. Ila. Seqinermaa qaammagaangat cremmertarpugut imaattorpallaannginnerussagatta. Uuvallaannginnerussagatta. Taava soorlu. Immaqa måne soorlu sølvcrememik taasarpaat. Immaqa månecremeqartuugaluaruk. Good idea, ila. Ja. Massakkut cremelaarlanga, ila. Månecreme. Kisianni soqannginnami solcreme. Kisianni qaammat qaamanerugaluarpoq. Kisianni ooqqinagama nalunaartut pillugit. Tamanna ilisimasaqarfiginnginnakku ila. Imaallaat paasissuarput. Atagu qanillivoq. Oqarporma tigusilaassasunga imaattumut, silatumut imaattoq. Misissugassatsinnik. Ila aallilariarlunga. Takuuppajuit. Qaammat. Qaammatip ujaraani. Misissorniarikka. Taava massakkut taatsanik katersissaanga. Aakkua siorartai. Taava ukua silatuumut nassiussassat. Aa, ukua. Oh. Piareersarpakka. Tassa misissuiniarami. Aamma siorartai atagu katersilaagallarlikka. Naammaqaaq. Sinnera uanga nammineq misissorniassavakka. Taava una atorlugu. Uku uunga tigusilaariarluta. Una. Taava ujaraaqqat. Taama annertuallu. Ja, taama. Taava. Tassa sananeqaataat taavalu sumut atorneqarsinnaanersut misissulaassavakka. Assa. Taavalu arlaatigut uumasuaraqarnersoq. Kisianni taamaappasinngilaq. Taava takulaarsinnaavarsi immaqa. Taava taakku ukua silatumut nassiutissapput. Aamma misililaarniarpara una. Immaqa imilerlugu. Qanoq sunniuteqarnersoq. Taava immaqa annikitsunnguamik. Taava imileraanni soorlu nunarsuatsinni sioqqatut imaattornersoq. Sunniuteqarnersoq. Taava aalatilaariarlugu immaqa ugguuna takusinnaassuarsi. Immaqa imaaliarlugu. Tassa aamma taamaattumik nassiussissaanga. Silatumut. Immaqa uunga. Taamaalisinnaaviuk? Kuisilaassaagut. Aa, takuuk. Assa, ilaa ingasak. Pikkunaq. Taava taakkua silatumut nassiunneqassapput. Aamma ukua. Taava ukua uanga tammaviutsorissavakka. Aamma ilissi tammaviutsuuteqartarpisi? Uanga katersorujoortarama. Mikisuullungali ujaraaqqat. Imaluunniit soorlu imaattut imaq misissorlugu. Imaattumik pinngussanik peqarama mikigallarama. Atagu misissoriartoriartigu. Utaqqiisaa silatut takussavarput. Bonjour. Uanga tassa Silatu. Nauna. Ui, piareerpunga aatsaat. Uanga tassa Silatu, ullumikkut qamat pikaniittoq, apinnga. Taanna eqqartortussaavara. Tassa ima Ulloriap saneqqunnikuugamiuk qaammat, taamaattumik qaammat ilisimatusarfiginikuugakku samilaassavara. Tassa qaammat taanna nunarsuarput kaavillattarpaa, kaaverusaarlugu, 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 kaaverusaarlugu. Taava ullut 27 sinnilaarlugit, 27,3 nunarsuarput kaajallattarpaa. Taava tassa qaammatingajak. Taamaattumik oqartoqartarpoq qaammat, tassa ila qaammaterput. Taavalu aamma qaammat soorlu septemberi, soorlu maaji, soorlu februari, ilaalu tamakku ilanngullugit. Taava tassa assigiippajaarput qaammat. Aamma oqaatsini allani taamaappoq soorlu tuluttut moon taavalu month. assigiingajapput. Taava aamma danskisut måne, måne, måne. Aammalu måned, måned. Ila. Taava tassa taamaakkami taamatut ateqarpugut kisianni franskisut allaalaarpoq. Franskit ima magnifikiugamik immikkulaarput taakku. Taava soorlu la lune. Taamaattumik ima franskit magnifique. Taava kisianni ima qaammat una eqqartorniariga puigoraluarpara franskisut imaattungajappunga. Kia qaammat takugaangatsigu ila qilammi. Allaaneq ajorami seqinerlu angeqqatigiittut. Kisianni angeqqatigiinngillat. Tassami qaammat imaanngitigigunni ila. Taava seqineq 400-riaammik angineruvoq. Angisuupilussuuvoq. Taava kisianni ungasissusaat assigiinngitsuugamik tassa qaammat qaninneruvoq 400-riaammik. Assigiikkami taakku allaanngivipput angeqqatigiittut. Taamaattumik aamma qaammat seqernup saavanut pigaangami allaaneq ajorpoq. Tassa asseraa. Tupinnartupilussuusarput imatut isiginnaarujoorsinnaasarpara uanga tupigusullunga attaannarlunga. Taava kisianni taama pisoqarsinnaasarpoq. Tassa angeqqatigiippasikkamik. Kisianni angeqqatigiinngikkaluarput. Aamma qaammatmukartoqarnikuuvoq inunnik. Katillugu inuit, un, deux, trois, quatre, 12 qaammamminnikuupput. Siulliit 1969-imi taamanerujussuarluni. Qaammamminnikuupput tassa Neil Armstrong aammalu Buzz Aldrin ima bussiunngitsut kisianni taama ateqartoq Buzz Aldrin. Taakku siulliullutik qaammamminnikuupput 1969-imi. Kingornalu aamma inuit allat qulit qaammammukarnikuullutik. Qaammammukarniaraannilu pingaaruteqarpoq atisat eqqortut atornissaat. Aamma anersaartuuteqarnissaq tassami qaammat aallaqqaammut nillertupilussuugami aammalu silaannaqaraanni. Taamaattumik atisat eqqortut, oqortut atornissaat pingaaruteqarpoq, aammalu anersaartuuteqarnissaq pingaaruteqarpoq. Soorlu aamma immaqa ulloriaq immikkut atisaqartoq takunikuusimassagissi. Tassa aamma qaammat pingaaruteqarpoq maani nunarsuatsinnut. Ima tinittarpoq ulittarlunilu. Tassa tinikkaangami imaq allaaneq ajorami ungasillisartoq. Taava ulikkaangami soorlu qanillisartoq. Tassa qaammat peqqutaaqataavoq taamaneranut. Ila qaammaterput ujaraangami kaaverusaartoq. Taava nusussisimanninneqarami taava imaq nusuttaramiuk. Taamaalilluni mallilertarpoq imaq, tinittarpoq, ulittarpoq, aamma tineqqeriarluni aamma uleqqittarpoq. Taamaattumik naatsorsorneqarsinnaasarpoq qaqugukkut ulissava, qaqugukkut tinissava, tassa qaammatip inissisimanera apeqqutaasarpoq tassani. Taamaattumik nikerartuaannarpoq. Tassa qaammaterput aamma oqarpunga ujaraasoq. Kisianni qangalili inuit isumaqartarsimapput immussuaasoq. Kisianni immussuamortorujuuvoq. Uanga immussuartortarpunga ima franskit immussuataanik, prix, magnifique, moi, assigiinngitsut aamma camembert mamartupilussuit. Aap, immussuaruna taasooringa. Kisianni inuppassuit isumaqartarsimapput immussuaasoq. Kisianni ujaraavoq. Taamaattumik tupinnalaartarpoq ima inuit isumaqartaramik immussuaasoq. Qaa suli immussuaavoq takorusukkukku. Immaqa mamartuuq camembert ila. Aana takusinnaavara ujaraavoq. Tassa ujaqqamik sanaajuvoq qaammaterput. Tassa qaammat pillugu imaallaat paasisaqarpunga una sussua. Qaariarit. Qaqugu naammassissuit? Aa, bye.